Alright, sibonga kakhulu ke lapha kuyena uKilebohile. Imizuzu njengamanje iyisithupha emva kwehora lesihlanu. Yabona ke nje kuyona ke lapha The Drive episode. Sigijima ku fast lane ke manje, ihora lokugcina, ihora lokugcina madoda evikini. Iyozibuye ke lapha ngomsombuluko futhi. Ake sigijime ke manje ku fast lane, ngikuthathe ngikunikeze izinto ezimnandi. Shane Pempe, Amapiano mix ephethe ke lapha DJ Mavuthela. Kuzothi ke laphana ngo 5:30 sobe sinawo ke Amapiano mix, sobe swaphakelwa laphana ubani kwasho? Nick the DJ. It's a house mix. Onik the DJ. Kanti ke ngenza kwethu nikhumbule ke ukuthi interview bemele sibe nayo ke namhlanje, ngobuhibo obuthile, le ka 5:10 angesaba nayo ngenxa yenkinga ezithile, kodwa ke soqhubeka sikutshele ukuthi yini esiyenzayo. Kodwa kwamanje into esiyenzayo, ake sigijime ku fast lane, TUT FM 96.2, so one.